C'est aujourd'hui le grand départ pour les grands parcs et les grands horizons. Et pour nous mettre en appétit à un gros quart d'heure de Las Vegas, Red Rock Canyon National Conservation. Ce ne sera qu'une mise en bouche face à ce qui nous attend les jours prochains. Un parc à taille humaine à l'échelle américaine avec ses seulement 2 millions de visiteurs par an. C'est un scenic drive de plus de 20 km qui attend les visiteurs, avec plusieurs points de vue sur les formations géologiques caractéristiques du désert de Morave. Comme son nom l'indique, cette zone de conservation représente un ensemble de grandes formations rocheuses d'un rouge intense, contrasté par d'autres blanches, faites de pics et de falaises dépassant pour les plus hautes les 900 mètres. C'est sur l'aire de Calico que l'on pourra le mieux admirer les rochers rouges écarlates aux formes étranges. Différents sentiers de randonnée permettent de s'insinuer et de grimper au cœur des rochers. Outre les randonneurs, les alpinistes sont nombreux à venir se mesurer à ces pics et falaises. Les kilomètres de ce scenic drive qui défile nous font découvrir toutes les nuances chromatiques des montagnes, mais aussi les différents types de végétation que l'on peut rencontrer dans les déserts du sud des États-Unis. Most of my lifetime spent apart from what I've been working for, but I'm pushing on. J'avais prévu de pique-niquer au pied des rochers rouges de Red Rock, mais un vent violent m'a obligé à rester dans ma petite Nissan
dans laquelle je suis toujours en direction de Bryce Canyon, que j'atteindrai dans 400 km. Je m'abandonne donc à la charmante voix de Madame Gogol, sur laquelle je compte pour me mener à bon port. Last time I heard my baby's voice was on the telephone. Days are fine, but the nights are cold out here on the open road, while the Dixie winds keep calling, hurry home. Judging by the highway signs, I put about 1,000 miles behind. I've got just about 1,000 more to go. De nouveau l'horizon rougeois, But tomorrow les premières dentelles de roche se dessinent, ma destination finale n'est plus loin. Dixie winds, let me hear you blow. Dixie winds are calling me to hurry home. Last time I heard my baby's voice was on the telephone. The days are fine, but the nights are cold out here on the open road, while the Dixie winds keep calling, hurry home. The Dixie winds keep calling, hurry home. S'il ne m'avait fallu qu'une seule bonne raison pour entreprendre un road trip dans l'Ouest américain, c'eût été sans conteste celle de revoir Bryce Canyon. De mon point de vue, le chef-d'œuvre majeur de ce qu'a su faire sur notre planète Dame Nature. Mais le dieu soleil, celui qu'on souhaite quand on visite, étant contrarié par le dieu des nuages, qui s'en donne aujourd'hui à cœur joie, il neigeait encore il y a une demi-heure, je profite d'une éclaircie pour entreprendre ce dont je rêve depuis 20 ans, descendre au cœur de cet amphithéâtre de roches, pour me faufiler parmi tous ces pitons rocheux aux couleurs délicates. Pour l'anecdote, arrivant tout droit de Las Vegas, c'est en crocs, bermuda et t-shirt que j'entreprends l'aventure, laissant pantois les autres touristes équipés comme pour un raid polaire en pleine saison hivernale. Mais ma détermination étant sans faille, faisons fi des colibés et des regards atterrés, je descends, je descends, je descends. Je descends certes, mais prudemment. Le chemin est boueux et donc glissant. Tout peut arriver à chaque instant. Ce sont de très gros nuages noirs très menaçants qui me font renoncer à poursuivre plus en avant. D'ailleurs, le plaisir que j'aurais dû avoir à admirer tant de beauté, étant presque nul occupé que je suis à éviter le dévissage, je me dis que demain sera un autre jour et que bien sûr, ça ne pourra être que mieux. Nous sommes demain et franchement, c'est pas mieux. Il a neigé presque toute la nuit et ce matin, ma petite Nissan grelottait sous une épaisse couche de neige. Mes espoirs s'envolent. J'avais pourtant réservé 2 nuits à Bryce Canyon pour pouvoir me balader parmi un labyrinthe de houdoux multicolores, nom donné aux milliers de cheminées de fer, résultat d'un travail de sable, de l'eau, du vent et du gel, qui dure depuis des millions d'années, un travail d'orfèvre,
de ciselures, de sculptures dont seule Mère Nature a le secret. Mais Mère Nature peut aussi avoir ses humeurs. Elle a décidé qu'aujourd'hui, elle donnerait à voir une autre vision de son chef-d'œuvre, qu'aujourd'hui Bryce Canyon serait recouvert d'un joli manteau blanc, afin de nous offrir, pour peu que le soleil puisse profiter d'une trouée dans les nuages, un panorama d'une rare beauté. Il s'appelle Sunrise, Sunset, Inspiration, Bryce Point et bien d'autres encore. Tous ces scenic views sont des arrêts obligatoires sur la route panoramique qui traverse le parc du nord au sud sur une trentaine de kilomètres, avec en point d'orgue l'amphithéâtre, une dentelle de roche incomparable, dans son écrin en demi-cercle, offrant un spectacle unique au monde.
la route du retour à l'hôtel, une dernière curiosité, un petit chemin qui serpente à travers les rochers rouges, longeant un torrent et qui m'emmènera à une jolie petite cascade. Une journée de transition entre Bryce Canyon et Moab. Et je n'ai pas suivi les conseils de Gogol qui voulait me faire arriver vite à destination, mais par une route sans intérêt. Non, moi j'ai choisi de prendre la petite route, la numéro 12, qui passait juste devant mon hôtel. Mon routard me l'ayant chaudement recommandé. D'ailleurs, ne s'appelle-t-elle pas la National Scenic Byway ? En français, le chemin d'à côté ou le chemin des écoliers. Elle a le bon goût, cette route numéro 12, de se dérouler dans de fabuleux paysages. Avec d'incessantes enfilades de virages, elle ondule parmi les canyons et les falaises aux couleurs étonnantes. Et quand je pense que j'aurais bêtement pu suivre la route indiquée par Gogol. Quel gâchis c'eût été! Heureusement que mon flair légendaire des jolies choses à voir ne m'avait pas abandonné ce jour-là.
Quelle drôle de route que la route numéro 12. Une route pleine de surprises qui passe en quelques kilomètres de paysages presque désertiques écrasés par un soleil brûlant, à des sommets couverts de forêts, tout enneigé. Il suffisait de passer le col pour retrouver un temps plus agréable et de nouveaux paysages. Un paysage qui a de toute évidence conquis ce couple de Canadiens qui ont passé la nuit sur ce parking et qui s'apprêtent à prendre leur petit déjeuner sitôt que Madame sera sortie du lit. Shoot it in the right direction. Making it your intention. Live those dreams, scheme those schemes. Gotta hit me. Bien sûr, tout au long de la route, de nombreux parkings afin de permettre aux touristes de profiter pleinement de ces paysages exceptionnels et incomparables. Relax. Don't do it. Relax. When you wanna come. Thought I would be better off on my Me voici à la croisée des chemins. À Torré s'arrête la route numéro 12. Qu'importe, je vais maintenant emprunter la route 24 que l'on me dit aussi belle lors de mon passage au Visitor Center, après m'être restauré d'un bon café crème et de quelques gallons de gaz pour ma Nissan. when you were mine. Yeah, I let you go and now I know I need you like crazy. Guess the grass ain't greener on the other side. I guess the grass ain't greener on the other side. La route numéro 14 traverse le Capitol Reef National Park, l'un des parcs les plus sauvages des États-Unis. Would you let me À quelques kilomètres de Torrey, je m'engage sur un chemin de terre qui va me conduire à Gooseneck Overlook, un point de vue incomparable sur les méandres de la Sulphur Creek River. Yeah, I know I should have loved you, baby. Back when you
grass ain't green on the other side. C'est au fond d'un profond canyon de plus de 300 mètres que l'on peut apercevoir la rivière qui, vue de cette hauteur, ne semble plus être qu'un simple filet d'eau. Les parois de ce profond canyon arborent un joli camailleux rouge orangé qui, au lever et au coucher du soleil, semble s'enflammer littéralement. Un chemin à peine tracé permet de s'aventurer tout au long du canyon dans un univers minéral aux formes et aux couleurs sans égales. You've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. Au cœur de Capitol Reef, oasis fruitin. Au bord de la rivière Fremont s'installe à la fin du XIXe siècle une colonie de Mormons qui plantent ici des milliers d'arbres fruitiers et créent des vergers exploités jusqu'au milieu du XXe siècle. Cette jolie coulée verte qui s'incruste dans le rouge et les ocres des montagnes environnantes est le point de départ de la Scenic Drive qui mène à travers les dômes et les falaises rouges jusqu'à Capitol Gorge, un profond canyon d'où partent plusieurs chemins de randonnée qui conduisent jusqu'à des falaises appelées Pioneer Registes, les pionniers gravant leur nom dans la roche avant d'entrer dans ce défilé. Time I've tried to walk away, but it's not that easy when your soul is torn in two. So I just resign myself to it every day. Now all I can do is to leave it up to you.
C'est ici, dans le lit d'un torrent asséché, que débute le défilé de Capitol Gorge. Des chemins de randonnée de plusieurs minutes à plusieurs heures me sont proposés, mais je ne me laisserai pas tenter. J'ai prévu toute autre chose, beaucoup plus à m'apporter. Un petit pique-nique dans un cadre paradisiaque pour qui aime la pierraille et le caillou. Je rebrousse chemin, ce qui me permet d'admirer une fois encore, mais sous un autre angle, la splendeur de ce Scenic Drive. À un demi-mile à pied, Grand Watch, au pied d'une haute falaise, l'entrée d'un canyon aux roches travaillé par le vent, où la légende dit que Butch Cassidy aurait trouvé refuge. Traversant les quelques vergers qui demeurent encore, je quitte définitivement Oasis Futa et entame la dernière étape de mon périple du jour qui va me conduire à Moab, une ville-étape réputée pour son environnement exceptionnel. It's made up of lonely moments. There was always a moment there when I knew you always gave installments. Always knew you concentrated and grew. And I believe in reinvention. Do you believe that life is holding the clue? Take away all the lonely moments. Give me full communication with you. Your smile, shine a little light. Et voilà que je renoue avec la civilisation. Bouchons, feux tricolores, passages cloutés, pollution. En résumé, l'enfer de la ville. Give up on your pride. Do you believe in reinvention? Do you believe that life is holding the clue? Any way to face the silence, any way to face the pain that kills you. Your smile, shine a little light, alright. And don't hide, shine a little light. Give up on your pride. J'ai prévu de passer 2 jours à Moab, tant la région est riche en curiosités que l'on peut pratiquer ici de 1001 manières, dans les airs, sur l'eau, en quad, en 4x4, en buggy et surtout à vélo, Moab étant considéré comme la Mecque du VTT aux États-Unis. Moi, je resterai prudent, me contentant de parcourir les grands axes en voiture et quelques chemins à pied si l'effort ne me paraît pas trop violent. Dreams that you dream of once in a lullaby.
À une cinquantaine de kilomètres de la ville, Canyonland, un vaste parc de près de 1400 km². Je n'en visiterai que la partie appelée Eastland in the Sky, un immense plateau façon Larzac mais à l'échelle américaine, un plateau qui domine les canyons creusés par la Green River et le Colorado. Ici encore, un scenic drive de près de 50 km, nous conduisant au site le plus remarquable du plateau. Et maintenant, regardons, et maintenant, admirons. Me voici arrivé à l'extrême sud du plateau, là où s'arrête la Scenic Drive. Un spectacle sans pareil que cette déchirure de la planète, un large canyon creusé par le Colorado.
Green River Overlook. Là encore, une profonde déchirure de la croûte terrestre que la Green River a patiemment creusée. On dit que c'est l'un des plus beaux points de vue de l'Ouest américain. Toujours dans un environnement grandiose, mais à arche. Une arche d'une 50aine de mètres de large qui surplombe un profond canyon. Elle est la coqueluche des alpinistes en herbe et des photographes. Je quitte Canyonland pour un autre parc voisin, le parc de Dead Horse Point, celui-là même où a été tournée la scène finale du film Thelma et Louise, là où les deux héroïnes se jettent dans le vide avec leur voiture après une course-poursuite. Encore un panorama fabuleux avec au fond du canyon le Colorado qui paraisse à l'approche de ses méandres. Et même si la vue est déjà très belle ici, je me dirige maintenant vers Overlook Point, qui, comme son nom l'indique, devrait être un summum panoramique.
Ainsi se termine ma visite au parc. Je vais rentrer sur Moab et finir ma journée en allant admirer de près celui que j'ai vu de très haut, le Colorado. Raised on the fault line of a land without a law, we learn to lay foundations in the shifting ground and draw our kingdom's borders with a trim of scars to make an empire from the wasteland that we found. Mama finished feeding me and quickly rushed off to her job at Worthing's Bag Mill. En cette veille de Memorial Day, un jour de congé officiel aux États-Unis, célébré le dernier lundi de mai, les Américains sont tous partis en week-end à Moab. C'est pourquoi ce matin, je me suis levé très tôt afin d'éviter les embouteillages à l'entrée d'Arche National Park, connu et réputé pour sa grande concentration d'arches rocheuses, mais aussi de falaises et de buttes travaillées par des millions d'années d'érosion. Took a job at a tavern that some folks called the trash mill. And though the welfare agency offered help, she smiled at me and said thanks, but we'll get by the town of Nashville. Une longue montée d'environ 10 minutes qui s'inue au pied d'une falaise de grès rouge va m'amener en haut du plateau du Colorado à une altitude d'environ 1500 mètres. At the trash mill, and the hurtin' in them sad old songs settled down in a poor boy's bones, and I vowed I'd someday sing and play in Nashville. Yes, my older sister Nell, like a true blue southern belle, bought me a second-hand guitar from the Nashville Goodwill. Heaven would smile and bells would ring when I touched those shiny strings, and I was Il va sans dire qu'une route panoramique avec de nombreux arrêts devant des sites grandioses sillonne le plateau sur près de 40 km. Park Avenue, The Window Trail, Double Arch, Delicate Arch et bien d'autres encore sont les incontournables de ce parc. On a recensé sur les 310 km² de cette zone plus de 2000 arches, ce qui garantit un cadre féerique pour les amateurs de photos. I can't forget about my first guitar and the woman who helped me make it big in the town of Nashville. Yes, my older sister now, like a true blue southern belle, bought me a second-hand guitar. Arch Park, ce sont aussi de hautes lames de roches qui découpent le paysage, des rochers à l'équilibre incertain, des labyrinthes de colonnes rocheuses. When I touch those shiny strings, and I'm the richest poor boy in town.
où mon idée de me lever tôt n'était pas mauvaise. Déjà les places de parking sont devenues très rares. Bien caché au milieu de lames de roche épaisse, Thunder Arch, une petite arche qui me met en appétit. Pour la suite, une petite balade à travers une plaine herbeuse qui me conduira vers Broken Arch. Double Arch, peut-être l'endroit le plus visité du parc. Certainement la formation la plus spectaculaire et la plus massive, où l'on voit deux arches qui s'entremêlent. À quelques pas de Double Arch, Window Trail, un petit chemin pierreux qui nous emmène à Torrey Arch et Window Arch qui se font face.
L'Arche de la Tourelle en français doit son nom à sa ressemblance avec un château flanqué de sa tour. Face à elle, plus massive, The Window, composée de deux arches dites du nord et du sud. Elle remporte un succès certain auprès des visiteurs. Il est bientôt 14h, heure que je m'étais fixée pour quitter Arch Park et rejoindre ma prochaine étape, Durango au Colorado. Et c'est déjà avec une légère nostalgie que je quitte ce parc qui à coup sûr me laissera un grand souvenir. Où mon idée de me lever tôt était judicieuse pour éviter les longues minutes à l'entrée du parc. Not counting all the nights she was alone. Now divide the times she cried by the times that I have lied. And you'll wonder how she stood it for so long. Funny thing, now that she's gone, I'm home. Je quitte Moab, 3 petites heures de route et j'aurai changé d'état et de fuseau horaire en arrivant à Durango, une des villes importantes du Colorado. Guess I thought she'd always be here at home to comfort me. I never thought a broken heart could be so real.